Iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas na otvorenju ovogodišnjih 43. Imotskih sila. Posebnost ovogodišnjih Imotskih sila jeste vraćanje Hasanaginice u njen Imotski na njenu Topanu. 6-mjesečni rad glumaca amatera koje je okupilo Pučko otvoreno učilište Imotski večeras će vam prikazati predstavu Hasanaginica. Zahvaljujem se Ministarstvu kulture Republike Hrvatske, Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Imotskom koji su prepoznali kvalitetu rada i uložili velika sredstva da bismo mi večeras ovdje vama prikazali Hasanaginicu. Hvala vam ljudi od srca, hvala vam što ste došli u ove predivne prostore naše Topane i da večeras nakon dugih 12 godina radujemo se našoj Hasanaginici. Pozivam gradonačelnika grada Imotskog, gospodina Ivana Budalića, da 43. Imotska sila proglasi otvorenima. Odlično. Dobro večer svima. Evo ja vas pozdravljam na zbilja ovome prekrasnom mjestu i stvarno sam iznenađen da ste došli u ovolikome broju. Ja sam nestrpljiv i zbilja uzbuđen da vidim kako će to sve izgledati. A jedno upozorenje, vi gore koji ste po zidinama, one su zbilja trošne, pa mrak je i pazite se da ne bi se, ne daj Bože, nešto zlo dogodilo. 43. izdanje Imotskih sila je nešto što je dugo, prikazuje se, duga je tradicija i to je nešto što sigurno daje jedan dobar znak i temelj za ovo što će biti večeras prikazano. Sami povratak Hasanaginice u Imotski je ono što nas veseli nakon 12 godina, da ovo večerašnje prikazanje, ovaj večerašnji nastup će sigurno vas sve ostaviti impresionirane. Ja jedva čekam da vidim Mio kako to glumi, a ako bude tribalo, evo za dogodine ja se nudim pa za nekakvu ulogu. I evo, šta drugo reći, proglašavam 43. Imotska sila otvorenim i naravno pozdravljam sve naše goste, do župana Antu Šošića i sve vas ovdje zamjenike, svoje županijske vijećnike i sve vas ostale. Želim vam ugodno večer. Vidiš li što sada dijete? Vidim. Eno snijeg u gori zelenoj. Nije snijeg, Ahmede, sad ljet. Da je snijeg, već bi okopnio. To su onda huso labudovi. Labudovi već bi odletjeli. Niti je snijeg, niti su labudovi. A šta se prema suncu bijeli? A to je šator babe Hasanage. Babin šator. A, kako je malen. Daleko je, pa se čini male. Sve zeleno, samo on je bio. Bio šator, ali je crna bola. Na njem bila godinicu dana. Više nije bolestan nam, babo. Ti si sinoć došao iz šatora, pa si rekao da je prizdravio i da će nam večeraske doći. To si mami rekao. Jesi? Jesam. Ne vidi se huso,
Ne vidi se niko da dolazi od Gorice preko polja ravna. Zašto Huso niko se ne vidi? Zašto Huso ne dolazi niko? Doće. Još su u Gorici. Jesu im se konji umorili pa su legli u zelenu travu. Počivaju. Hoće li dugo tako? Neće dugo. Dokle sunce zađe, hladom oni dojašiće dvoru. Šta si Huso smrknuo se danas? Ti se kada našeg babe bojiš. More smrknu doći babu. Mi ćemo ga nasmijati. Jel, on će mene dignuti u naramak, ja ću njega za vrh potegnuti, tako kao tebe, Husein. Majko, gledni ovamo u moje oči ko što ti to znaš. Ti danas gledaš neku dustranu ko izgubljena bježiš. Tražim te po cijeloj kuli, stanu, avliji. Sve mi danas nekud izmičeš. O nešto se je zbilo, tajiš mi. Zar neće babo doći? Doće. Ti vesela si mati svaki dan do danas bila. Uvijek među nama. Prizivala nas, djecu, na okrug. Za doček babi sve si spremala. Sva drhtala si kad će doći čas da babajko nas sviju zagrli. A eto danas, kad bi trebalo da svi smo tu na dvoru veseli, ti smrknuta si. Tužna, skršena. I dosad babo s vojske dolazio. Al taka nikad nisi bila. Oj, nije nikad taki bio. Ta kakav, majko? Meni barem reci kad pred drugima kriješ. Reci mi. Ja nemam više Age Hasanage. Ni djece nemam. Babe, djece nemaš. Što govoriš to? Ja ne govorim. To Aga, babo. On to govori. A gdje i kad je to ti rekao? Ni sama te još ne vjerujem riječi. Već cijeli dan i cijelu noćas noć ja govorim ih sama sa sobom. Pa 2 put i 3 puta. Što, zar sinoć? Da li mogao ih je on izustit? Hilda je kakva slabost staračka Huseinu ih prišaptala valjda, pa buncao ih sinoć. Šta? Husein? I kakove su samo riječi to Huseinove? Ja ne znam da li pravo sam ih čula. I dugo u njih vjerovala nisam, tek pekle su me. Šta je, reci mi? Zar kriva sam? Zar drugoga zavoljeh? Zar svraćah koga u dvor da ga ljubim? Ne rodih li mu djece 5 cvjetova? Da šta mu skrivih ja? Zar to bi on o tebi mislio? Ne, ja u to ne vjerujem, majko. Da što je rekao, što li poručio? Nek reče ti Husein. Ja ne mogu. Jer to je tako strašno. Tamo je. Oj, Huso, starče, amo dođi sada. Zove li to Hanuma baš mene? Da tebe. Samo tebe čujem svu ovu noć i cijeli danas dan. Tet kaži sada tu pred djevojkom što rekao si mi sinoć. Sve nam reci, jer i ja hoću čuti drugi put. Pa što li ću vam kazivati jade? Pa dosta ih je jednom čuti bilo. Kaži, Huso, lakše će nam biti. Kaži pa da utješimo majku. Kad zajaši konja lastavicu i kad dođe u Aginu šatoru, sjedi Aga mrko pre šatorom. Uzaj majka, uzaj nje sestrica, uzaj svijeta i jaškera vojska. Selam Alejić, Aga Hasanaga. Evo tebi Huso selam nosi. A od tvoje ljube i dječice da te pitam jesi li prizdravio i hoćeš li skoro bijelom dvoru da mi tebe, Ago, dočekamo. Čuti, Aga, ništa ne govori. Već pogleda majku i sestricu. Pa na mene oči naoblači. Vrat se natrag otkuda si došao. Isporuči Hasanaginici. Kada sutra na noćište panem, nek me mlada ne čeka na dvoru. On ni u dvoru, ni u rodu mome. On taki haber meni naslao. Ni u dvoru, ni u rodu mome. Tako reče. Ja se obeznani. Samo gledam, vjerovat ne mogu. Idi u što si sastao. Treba li ti 1-2 put reći? Valja da si već pod djetinje igraš se s dječicom po dvoru. Ago, šanem, nemoj dobri Ago, nemoj griješi duše na Hanumi. Nije ovo da se šališ vrijeme. A on trže brza sa mokresa, da ne strugnu, ubi me ko zeca.
Takvu gagu još ne vidjeh nida. Jeste ljutit Aga Hasana. Zar majku nam je potjerao babo? Ali zašto, zašto? To i ja pitah ne jednom. A Huso ne zna ništa. Opanjko te netko Aginice. Drugo ja se domislit ne mogu. Otidi, Huso, poigraj se s djecom. Nek veseloga babu dočekaju. Što treba djeci o tom znati? Idem. Neka Allah putem ga okrene. Ja ničim Agu ne smijem dočekati. Razumiješ, ničim. Da ga moliš, majko, da ideš pred njega. Da se nakle bacim. Ne, kćeri moja, ja sam Begovica. I tako me je mati uzgojila. Ja slušam, ko što svaka naša žena svoga muža sluša. Al se ponizit, to neka radi kakva Vlahinja ili Kaurkinja. Prije nestaću. I ostavit nas. Poruka je taka. Ja nemam više djece. Ne smijem imat. Ja nemam više Age. Nikog nemam. Puštenica sam. Znaš li ovu riječ što negdje s drugim bila zatečena? Il nerotkinja njemu, valjda sam i vi mu niste djeca, tuđa ste, pak potjero me. Eto, taka sam. Ta nemoj, majko. Nemoj tako besjediti čudno, ko nigda dosad. Nigda dosad, majko. Bježi dan, ko sevdah. Kao ja, sultanio. O, bježi, sunce, ja ću za tobom. Ja nisam više Hasanaginica. Ja nisam ja. O, majko, moja majko, što govoriš to? Što ti je? Otilazi me leden, smrtni znoj, a prsa stežu, stežu. Evo ga, da čuješ to pod konja njegovih. Ej, dobro došao, Aga Hasanaga. U dvoru neću dočekate tvome, ni u svome. Što ćeš, majko, sad? Nemoj, draga Hanumo! Dopustite me vrhu najvišem. Do tančice ću trkom trčat kule vrat, lomit ću kulin iz penđere, nek pogaze me konji njegovi. O, majko, slatka, nećeš, ne smiješ. Nemoj djecu ostavljati kado! Ne dajte joj, sutate Živu putem! tu me neće dočekati. Vrat se natrag, mila naša majko. Nije ovo babo Hasanaga, već Dajđa, Pintorović beže. Dajđa je. Ne čuješ li, majko? U dobar čas Allah poslao nam ga da od smrti te spase. Brat moj. Dec, sultanio, otiđi s njima kuli penđerima, pozabavi ih. Gore čekajte dok povrati se babo. Ja ću sama pred Dajđu. Selam alejš, Huseine starče. Ale i selam Pintorović beže. To Dajđa, nije babo. Jes, Dajđa je, da te daruje. O, brate moj, sramote velike, gdje šalje me od djece petero. Što veliš ti, što mati rekla je? A što bi rekla? Znamo Hasana od kakova je roda i koljena i kakova je glasa i poštenja. A zaplakali stara mati moja. Mi ne plačemo dok si živa ti, niti tebi treba plaka dok je nas. Van srnula se Maja, nije on za moju kćerku nikad čovjek bio. I nije za njeg s mojom voljom pošla. Zalodio je crni Arapin, pa eto šta je sa njeg dočekala. Osedlaj, sine, konje najbolje dovedi je tu, evo dvora joj. Tu ima biti gdje kad tjera je korobinju. Ja sam skočio, pa kadiji sam odjaha odmah i zato amokasno sam stigao da ili mi haber uzmem da te vodim, nek nisi od njeg protjerana već odvedena, da sramota nije. Ali što si tako obeznanila se i drčeš sva? O, brate jedini, od sinoć sva sam ko umrla. Ne mogu sebi doći nikako. Ovo naši 16 godinica, on nigda meni nije taki bio. Silovit on je od kada ga znadem i naprasit i divlji, nesnosan. Kabuliti ga nikad nisam mogao. To čobanin je što se agovanja dočepao na pušci i handžaru i urod nam se smiješao begovski. Pa sad misli da mu izunije ženom taki bi. Nemoj, brate. Pred drugima je možda taki on. Ali prema meni blag je bio uvijek kao blago sunce. Ja ga sama znadem. Izvana sam on se taki kaže. A unutri je ko zgusala struna. Neiskazano je to dobar. I zato te otjerao s dvora.
O dobroti toj već čuli smo mi svašta. Svašta sele, ali kaza tebi nije bio red. A šta ste čuli? Baš onomadne govorio mi nešto Kadija iz Imotskoga. Koji Kadija? Ta čulo se da tebe davno Hasan zameće. Da po šatoru drži robinja, tebe ne smije protjerati, jer čestita si, pa i zbog djece ne smije. Pa samo vele čeka makar što da nađe kakvi povod. Kakav povod, ti ga, brate, znaš? On ne mogo ti vele prostiti što nisi njemu u bolesti došla da privijaš mu rane. Šta, zar zato? I to je dakle grijeh mi. Zar sam mogla od stida ići u goru gazit stid kroz svijet toliki što muslimki je svakoj svetinja? Zar nije naše bit kod kuće? Čuvat djecu, čuvat ognjište, prag kućni. Zar je poslao po mene? Zaželio me možda? Nije, nikad. Ili zašto ne poruči pome? Ili kako mene može kriviti? Šta tebi treba jadikovat sada? Ta zato Hasan phaje i ne haje. Znam, teško ti je, ali opet nemoj sad zbog njega se poništavati. I da bi zbog kog ne bi žalio. Vi svi ste znali. Svi ste davno znali, ja ništa. Ništa. Sav to znade svijet da od kada je prizdravio Aga, uzan je svita mladih robinja i čerkeskinja pa i vlahinja. Tu vele cijelu noć su igraju i vi u ples. Šta njega za te briga ili za djecu? O, ja ću sebe prije skončat. Nek tu sramotu kad preživjeti. Ne, to baš ne smiješ. Zato došao sam. Znaš što je majka još poručila? Nek sjetiš se da begovica jesi, ne doliči ti dakle tužiti, pa da ti srce krvari još jače. I da on nije taki ko što kažu, ti ne smiješ se ponizit nikako, već ostat kruta, ostat ponosna. Kad tjerate, tad ne smiješ, sestro, ti pred njime kazat svoje nesreće. Ne zasluži on toga. Teško li je sve to na jednom držat istinom, dok mislim da je samo ružni san. Pa zar da s tobom sada kući krećem, da bježimo dok Aga nije stigo? Što veliš? Što svjetuješ me, brate? Ja sve ću radit što mi veliš ti. I svoje volje više nema. Ne. U meni, brate, sve je umrlo. Ja kad su tvoji konji hrupili, ja mislila sam jadna da je on. I letjela sam da se skončam sama niz penđer kuli. Luda ženska glavo, a s tim bi njemu baš ugodila. Ne sele tako, čuj što velim ti. Tu, evo vidiš kako stojimo, mi čekat ćemo njega. Hasanagu, što kaniš? Pa da njega moliti ili pitati ga zašto tjera me, pa pobiti se s njim. Tu mirno ćeš ga dočekati sa mnom. Nit molit ću ga, nit ga pitati. Već svoje ćemo pravo tražiti. A kakvo pravo? Šta ja imam tražit, šta li pitat ga? Zar da to nam kaže, poručio mi ono zašto? Ne, ni to njega neću pitati. Nit brige nas za njegove poruke. Ili mi haber mora dati nam. Gle ovdje kako knjige kazuju. Već rekao sam ti da u Kadije ja za te digo Hilmi haber tvoj. Da uzimljem sad potpuno vjenčanje. Ali on mora dati Ilmi haber. Ti djevojka si sada znadeš li? Sav miraz što si njemu donijela. To sve on mora na srijedu, tu, pred nas. Sve sanduke i... Što mi je za miraz? Pred svijetom tako nek se zakon vrši zbog nas i našega roda. Nek se zna da nisi njemu bila sluškinja da samo tako tjerate od dvora. To s njime ćemo obračunati. Ja trnem sva. Tu dobra biti neće. Jer ako dođe ljut... Nek jednu riječ. On reče tebi. Ili te uvrijedi. Ili našem rodu makar samo što. Ja s crnom ću ga sastaviti zemljom. On ne smije vidjeti da smo poništeni. Ne, ni ja ni ti. Sa visoka sele mi s njime ćemo ovdje besjediti i čekati ga kao begovi. Ja sve ću radit što ti mi rečeš, brate. I malo ono u bešici čedo doneste. Nek babu pozdravi. O, moja djeca. Za njih mi je teško. Za rozla oca mogu valja djeca. Po zakonu ga idu, nek mu budu. Kad nije on ko otac mislio da ostaće bez majke, nemoj ni ti. Ti nemaj ništa s takim čovjekom. Jer sad si naša, ko što si i bila, dok ne nađe se za te, čovjek bolji. O, nemoj, brate, toga spominjati. Gle suzu moju tu u bešici. Još spava Gonče. Spavaj, Begoviću, da za te bolje da si zaspao. Ota mi njega bar je ponijeti u našu kuću, ko utjehu za ono što mi oteo je Aga.
možete u oči zavirit da vidim zadnji put. Jel zbilja taki meni Hasanaga? Ili sve je samo pusta obmana? Ti još se nadaš. Majko, evo nas. Ovako ćemo babu dočekati i ti ćeš pred babu s nama, jeli? Ne, djeco, ja ću tu ga dočekati. Neće Nata srdit biti babo kada svijećem dočekamo, majko. Nek samo idu djeca pred njega. Jer još bi mogao mrki Hasan reći da djecu si mu od njega odmetnula. A jesi li mi se smirila što Majo? Jel Dajđa te utješio što god? Pa jesam, sultanija moja. Sve nek se zbude kako Allah hoće. Ja čekam. Ništa, sve će dobro biti. O, majko moja, teško babi ide. O, kako ću i brate ostaviti? Sve mora čovjek zbog sebe učiniti. Kad jednom već smo u to ugazili, na pola puta ostati nam nije. Otresi sveg se, ponosna mi budi. Samo da ga vidim, iz oka ću mu poznat što mi misli. To znaj da onaj život prošao je što s njime si s djecom tu provela. Tu ja sam brati, a na domu mati. Mi tebe ćemo dalje štititi, pa bude li sreće, udaćemo tebe. O, brate, mili, što to govoriš? Sa svirkom ide i talambasima ko svatove da bijeloj kuli vodi. Baš drago mi je što ga čekamo da prisjednemo doček i veselje. To neće dobro biti. Vjeruj samo. Baš ste mi se izrasle djevojke. Od babajka Milošteva Mero. A to vama, sokolovi moji, kad se babo s drugog boja vrati, donijet će vam nože pozvaćene. Zdravo dvori! Zdravo svi na dvoru! Jel mi uzgor prebijela kula? Jel mi živa moja vjerna ljuba ili se mamom pomamila? Rukal krili da me s konja snimi, ustal skuplja da mi ruku ljubi, da je sjedam na mekano krilo. Gle tu stranih ljudi nam ugoste. Selam Alejić, Pintorović beže. Alejić selam, ago Hasanago. Koja li te sreća nanijela, te si junak mome dvoru pao? Ja li sreća, je li je nesreća? Došao sam da te ljubu vodim. Tebe ljubu, a meni sestricu. Ta dosti je na tvom dvoru bila. Malo vrijeme, 16 godinica. Pa mogli ste već kod kuće biti. Kasno vam je u noć putovati. Na doček ostali smo tebi. Kad je svirke, neke i rodbine. A ni put nam baš daleko nije. Brzi jesu konji sokolovi, do jacije stići ćemo dvoru. Graferin Pintorović beže, pa ćemo se proveseliti lijepo. Evo ima gusli i tambura, i djevojki i robinjica mladih ima pusta kaurskoga plijena. Nije nama do veselja tvoga, već do muškog razgovora s tobom i junačkog, ako junak jesi. To je ostao bratu, sestru, sine. Ne bi li te obrukali ovdje, što si stjerao takvu ljubu s dvora? Nije tako, Hasanova majko. Hoće da te pitaju računa. Nije aga da račune daje. Neću te ih ni tražiti, more. Niti niko drugi. Ja ih tražim. Gledaj. Nikog tu ne poznam. Tako li se tjera ljubav s praga? Tako li majka od 5 djece? Šta to vičeš pred tolikim svijetom? Jel to pravoj muslimki doliči? Svi nek čuju! Svi nek tu saznadu o sramoti i kućome jadu. A mogla si već nestati od tu. Druga ženska od adeta starog odavno bi u zemlju propala od sramote. Kakove sramote? Nema ovdje na meni sramote. Poruku su Aginu svi čuli. Da ne čekam na dvoru ga žena. Sad nek čuju na kom je sramota, pa nek znadu i zašto me tjera. Da ja nisam sazla puštenica što pred dvorom čador će razapet kada svome rodu povrati se. Pa svraćati znano i neznano, pa ljubiti i staro i mlado ko da me je rodila Vlahinja. A mene je rodila Hanuma u biseru i u dukatima. Neka čuju njegovi junaci i robinje, sva nek družba čuje zašto me je s dvora protjerao. Jel sam drugog koga zavoljela? Jel sam možda pusta nerotkinja i tu djecu rodila mu druga? To nek kaže aga Hasanaga. Gle kako je na jeziku žena. Da si tako i na dijelu draga, ne bi toga bila dočekala.
Je li do sad mudrica si bila dok sam šćeriju agirane prala i s ljutom i travom previjala? Ja sam bila u njegovoj kuli. Čuvala mu kuću i kućište, pazila mu djecu i ognjište. Zar sam mogla od stida ugoru i raditi što nam zakon brani? Il heći me da mu svijetom tražim? Ta niste li vas dvije dosta bile da mu rane ljute povijate i s lažima da ih privijate? Šta s lažima? Oblagali ste me. Vi ste mene ocrnili, agi, olajali. Gledaj, gure! Srzejo, viri se mati, ukranomci, ne mašajte mača. Ko je ovdje kuli gospodarom? Ja ću kazat što je i kako je. Eto svijeta, eto ljudi redom, svi nek čuju i svi neka sude. Nije tebe oblagao niko, nit bi zato iko otjerao te. Jes kad ikad uzdahnula mati, što to nema agnice tvoje da unesnu tebe razgovori, ne bi li ti ranan bolje bilo? U srcu sam i ja tad uzdahnuo, ali pred njom pokazivo nisam, ni pred kime. Mirio sam majku, nemoj mati, gdje će ona doći od dječice u goru zelenu, ta ne mora. Istina je živa, drugog više ne bilo divana. Tako ja sam branio te, ljubo, ali u srcu nešto govorilo. Možda dođe tvoja agnica ili danas kada noća pane, ili sutra kad zorica svane. Prevrtah se po ležaju bolan, nisu rane pusta od handžara, već su rane što ih daju misli, od kojih se zaspati ne može. Ja od misli na tebe ne spavah. Kako li sam poželio tebe samo načas da ti oči vidim, samo načas da te sebi vine. Da si došla, o, za onih noći kad na pustom ležaju sam ležao, kad je šuma disala tišinom, samo asker na straži se čuo. Kad su zvijezde titrale u noći, onda sam te poželio, ljubo, za tobom sam bolan uzdisao da ćeš noćnim povjetarcem doći. Ali ne dođe srca kamenoga. Kamenoga? Brate, što mi veli? Zar je bio milovanja željan kraj tolikih robinjica svojih? Da si išto voljela me, ljubo, ti bi čula uzdah moj s daljine i po njem bi bila meni došla. Da si jednom da si došla. Ili na putu da si sad u susret izišla mi na kapiju, ovdje. Nisi htjela da mi dođeš, ljubo, ponosna si, kamena si srca. Glasnika si imao po izbor, pa da je samo jedan došao. Ne, po sevdah se poslati ne može. Sam on dođe kada hoće, ljubo. Ali sevdaha više onog nema. To je ono, moja razbludnice. To je ono što među nama nije. Da si samo, ma i htjela doći. Ja bih znao, ja bih osjetio. Ne bih čekao, a ne dočekao te. O da nija ne dočekah tebe. Baš ni tebe ni habera tvoga. Ne čekaj me u bijelu dvoru, ni u dvoru, ni u rodu mome. To li sam ti zaslužila, aga? Zar se tako poručuje ženi? Zar se majci tako poručuje? Znade aga što je poručio. Pa ljubo moja, tri žalosti moje. Pa što sam mogao poručiti tebi? Zar onako kako pjesma pjeva? Da te bace u vodu studenu, ljubo moja, odviše si lijepa, ribe bi ti nagrdile lice. Dosti sam ga naljubio, kleta. Da te sjeku po bijelu vratu. Dosta sam ga pusta nagriskao. Da te bace kulini iz penđere. To sam sama htjela, Hasanago. Na glas crni iz tvog šatora. Zbilja. Gore glavu sele. Allah znade da mi činiš krivo i da tebi ja sam ona ista što sam bila kad sam pošla za te. Ista. Sad je lako reći. Znaš li, ljubo, od posljednjeg čeda, od ovoga u Bešici bega, ti za mene ni pogleda nemaš.
Ti za mene više srca nemaš. Svako dijete što je više raslo, sve si više njega milovala. Što bi drugo mogla mati djeci? To su, dakle, moji grijesi bili. Šta se pričaš, sestro, zar ne vidiš da to Nate svoje grijehe meće? Pogledaj mu samo robinjice. Je li to sevdah? Je li to poštenje što robinje kuli vodiš? Beže, ja dovodim koga je meni drago. Od obijesti vodio ih nisam, već od ljuta jada i čemera. Ala, pusta jada i čemera. Ne bih. Ne bih, samo da si jednom. Šta? Zar zbilja zaželi me Aga? Mene i mog milovanja. Ne. Nije ljubav, pusto milovanje. Nešto drugo. Nešto više. Od dženeta i od onog svijeta gdje mi nisi žena, nego druga. Pred šator su iznijeli me jednom u ponoći. Ja sam tako ležao i u zvijezde, gledao sam gore. Ne znam da li sam sanjao ili gledao. Sad mi se ko raskrio dženet. Mislio sam da sam umro ljubav pa da s tobom idem perivojem prorokovim. Šaptao sam u noć. Ne čekaj me u bijelu dvoru, već u vrtu tamo prorokovu. Prenao sam se. Tebe nema ljubav. A baš tad si morala mi doći, prekrivena tako kao sada. Nisi došla. Po tome sam znao da ti moja nisi. Pa zar zato potjera me s dvora i od djece? Ja te, ljubo, potjerao nisam. Ja sam tebi poručio samo bez sevdaha da me ne dočekaš. Bez ovakvog kakva ja ti nosim, što mi Allah u bolesti mojoj kazao ga po zvijezdama svojim. Taj je sevdah tebe protjerao. Ja to ništa ne znam, ne razumijem. Nit bi iko tu razumio te. Ti bi mene razumjela, ljubo, samo da si malo ganula se. Da si pošla u susret mi sada, makar samo do kapije ove. Ili da barem sada. Ili da sad na koljena ti pane begovica pred robinjama. To bi žena pred čovjekom svojim. Ne traži me, Pintorović, beže, jer tako mi Dina i Mana. Sestro, tako li te naučila mati? I ovdje je zrna zloudarna. Odri Haso, nek se pripovijeda kako smo se za djevojku bili, ti za ženu, a ja za sestru na Megdanu junačkom. Opali, tvoje vatri evo odgovora. Tu ne kuli, nećete se biti. Već eno je, kapija onamo. Ko kud smjera neki odlazi. Ne treba se biti ni za koga. Pravo, mati. Nemam ni za koga. Za djevojku. Nisam za nju trgao pušku, beže, ne bi zbog nje krvcu ti prolio i oteo na Megdanu s tobom. Djevojka je tebi odvoljela, pa vodi je. Gobite se skule. Ići ćemo. Al Hasane, prije valja da nam Ilmi haber dadeš i da miraz potpuno joj vratiš. Po zakonu i adetu starom. Ona nije crna robinjica, niti je bila na sramotu kuli da je goniš kako je tebi drago. Djevojka je. Evo ključ. Nosite. Sve nek nosi. Sve nek odlazi i nek iza nje ništa ne ostane. Djevojka je. Neka se udaje. I hoće se kada bude htjela. Neće proći ni nedjelja dana, prositi će kadu sa svih strana. Naći će se mladoženja za nju. A, to je dakle već isprošena. I zato se šepirite tude. Zato. Aga! A, to ste prije dogovorno. Brat je sestru naustio name. To ste dakle pripravljali meni. Neka, pamtit ćete bezi kog ste danas razjarili nase. Isprošenu, dakle već i ljubu odvodite. Aga! Istina je. Nek vas dalje za to nije briga. Momče, det požuri ili mi haber. Nek suda je od mene prosto ko i meni od nje. Udarite gusle i tambure da mi goste ispratimo. Sedlajte nam konje da idemo. Pričekaj pjesmu na veselje. Ja još samo Ilmi haber čekam. Evo tebi, Ilmi haber, beže. Nit vas poznam,
ni Zalaske znade. To posljednja besjeda je tvoja. Posljednja je. Aga! Posljednja je. Šta još čekaš, sestra? Gotovo je. Eto ti ga. A, već ste drugi podigli vilni kamen. Jesmo. Nećeš nas ke sramotiti ovdje. Otićemo kao sasvatova. Hajde, sestro. Čas još čekaj, brate. Da sa djecom rastanem se jadna. S djecom, s kulom i sa svime ovdje. Jeste adet da se ruka ljubi, gospodaru? Nije gospodar. Ja sam brat joj i gospodar od sad. Jeste adet da se ruka ljubi staroj majci? Ima ona Maju. Jedva čeka svoju jedinicu. To su samo djeca joj na dvoru, a ni djeca kada domu dođe. Zbogom moj nek da bijeli dvori. Zbogom gdje sam mladovala. Gdje sam bila ljuba Agi. Gdje sam bila majka djeci. Zbogom, zbogom. Sultani, o kćeri, suzo moja. Oj, zbogom mila. Ti znadeš sve. Ti nećeš kleti svoje majke, ne? O, majko moja, zbogom ostaj mi. Tko da te kune? Halal tebi, majko. Oj, Fatimo, oj, meho, cvijeće moje. Vi pjesme moje tihan razgovore. Ko pjesme ste mi tu na dvoru bili? O, Ahmete, oj, dragi sokole, ti ne plači mi. Doće opet Maja i darove vam donijeti kad dođe. To je babo ružan sanak snio. A ti, oj ti, još spava Begović. Gle, sanak mu se smiješi. Zbogom, zbogom. Halal tebi, materino mlijeko. Diš se, sele, ne plači, već hodi, već je zeban kući polaziti. Kada budeš ponarasla dijete i do konja i do koplja bojim, ti ćeš svoju oblaziti majku. Hodi, sele. Budi se. O, zlatni, ne gledaj me tako uplašeno. Maja ti je zbogom došla reći. Pusti, sestro, nije hvajde sada. Zbogom, janje moje malo. Ja ću mati na njeg pripaziti. Preživjet, brate. Nigda neću to. O, majko slatka, ja ću doći tebi dok babo bude drugčino sada. Sultanio, ovdje ti je mjesto uza babu. Tebi i svoj djeci. Udarite gusle i tambure da mi goste ispratimo. Šta je? Šta ste tu udar zanijemili sada? Ej, tako mene poželio Aga. Ko ja što njega kad sam letjela da lomim vrata kulin iz penđere. To reče da je pošla lomit vrat. Kad Dajđine konje čula je, to mislila je da su tvoji, babo. I htjela se sunovratiti. Od sevdaha. Ona. Zar ona htjede usmit poći za me i da je pošla, kako rekla mi, zar istina je? Smiri mi se, sine. Da je ona žena ko što nije, ne bi ovako odlazila s dvora, već bi tebi pala do koljena. Neko, zar je Maja? Jeste, babo, baš sprem vrha kule poletjela. U rasap se! Izginite po dvoru, nestanite, ne previdim nitko. Tanio, jel ti si zbilja to ili sanak moj se ispunio? Majko, ja nisam mati obastati mogla da ne vidim te. Moja jedina. Što radiš, majčice? I kako živiš sad? O, ja ne živim. Ja umirem, a mrijet ne mogu, kćeri. I ne pitaj me ništa, samo kazuj, sirote, kako vi mi živite. Ja idem onom vrhu najviše i gledam, mamo, tebi s penđera u ovu dol, u tvoje orašje. Pa dozivam te, majko. Onda plačem, jer dozvate ne mogu nikako. Sve tako gledam i bez jeke te zovem, a tad se tužna dolje braći vraća. Ah, kako oni? Jesu li majku svoju zaboravili već? Što djeca znadu? Ha, Meho, Fata, tako hodaju ko dvije sirote baščom avlijom. Mali Ahmet. S Huseinom sve ko prije, majko. Po tratini na suncu igra se
I katkada te zovne imenom. Gonče moje. Da li svekrva što zabavi se s njima? Zabavi, ali više je uz babu. Tuđa majka. Ta nema srca za vas. Drugčije na kuli našoj sve je kao nekad. I dvor i bašča, čes, mavlija, kapija i huso, tratina i sunce isto sve kao prije. Tek tebe, majko, među nama nije. To znamo svi. Zar svi, sultanio? I on? I babo. Ne, ja to znam. Ni jednom riječi da se ne sjeti da mene nema. Nije li tako, reci, ne tajmi. Ja poznajem ga dobro. Ja mislim da je babo žalostan. Od onog dana kako otišla si, on nije sašao dolje. Krije se u svojoj samoj gori odaji. Zove li tebe kada k sebi? Zovne. Već 3 puta sam njemu morala. I 3 puta je mene pitao. Je li istina da mati htjela skočiti i lomit vratni skulu? To je pitao. Ja, majko, mislim, njega boli sad, uvrijedio što tebe nakoji. Zašto onda neće da poruk kakav meni poruči? Da pošaljem i listak knjige bijele ili glasnika? Ali ništa. Ponosan je. Da makar išta. Vjeruj mi, to nikom nisam rekla tu na domu što tebi sad. Da samo jednu riječ on poruči po zadnjem sluganu. U kulu bih se ja povratila. Ja gledat ću ga smiriti. Reći ću mu da tu sam bila, da sam vidjela što ti si za njim. Ne, to ne smije znat da ja sam za njim mauz danula. Razumiješ li? Možda on će sam sve dan za danom spoznat, požalit. Ali bit će kasno, kćeri moja. Kasno. Kad svati pođu mimo kulu. Majko, ta kakvi svati? Ja sam isprošena. Ti isprošena, Majo, drugi put! Ali nisu srca isprosili kćeri. I ti si, majko, pristala da ideš. Ja li jesam, nisam, to je sad svejedno. Niti oni na to mnogo gledaju, nek idem samo. Ta svaki dan su mi i brat i majka uveče po danu govorili da ljudi prose me i da se moram udati, da nije sramota nam na kući u rodu. Ta još bi teže bilo ostati mi tu kod kuće i slušati im tugu. I svakim danom isti razgovor. Od varoši te i čaršije poludjela bih. I zato idem makar s ciganinom da odem otud. Od vas, od njih, od svih. Daleko nekud, nek me nestane. Ili da bih kako druga postala. Daleko zar ćeš poći? U Imotski. Za kadiju me nekog proseta. Poću za njega. Daleko poću ja, sultanio, ča tamo k moru. U daljini možda zaboravit ću na vas i nagu. Da svi me smatraju ko stvar. Ili robu kakvu što se prodaje po svijetu širom. A to sve je aga. On prvi meni jadnoj spremio. Ko loptu me je s kule bacio u ovi dvor. A odavle će moji prebacit me u svijet daleki. I zato više ništa ne mislim. Ni to osjećam. Nek rade što im drago. Kad Allah nije htio. Nisu ljudi. On nije htio. O, sultanio, iz glave moje on ne izlazi ni iz srca. Još sve se onog sjećam na rastanku što šapnuo mi Resko. Ti nisi htjela da mi dođeš, ljubo. I neko žena, ne u milovanju. Vanko druga. Tako čudno je govorio, a ja ga nisam mogla razumjeti ništa. Tekar kasnije te vraćale se riječi u dušu. On nešto drugo od mene je htio. Ko neki život svijeta onoga u dženetu što Allah vjernim daje. Ja uzbunjena tada bila sam, ali sad sam istom njega shvatila. O, majko slatka, daj da rečem babi što ti si rekla sad i da ga molim. Ti reci jednu riječ. O, sad razumijem da samo zato potjerao me aga. Uvrijedila sam njegov sevdah, kćeri. A taj je sevdah bio neki drugi. I Allaha, i dženet. Bježi, majčice. Na konja bježi, babi krenimo. Da bude opet dobro sve. O ne,
To Allah ne da. Suđeno je tako da sve se ono lijepo u srcu, što jednom samo u životu zasja, za vas da smrači. A babi reci svekrvi, večeras da ti mati isprošena. Ja reći ću im. Možda naglas taj, preokrene se babo. Neće, kćeri, ti pusti sve. To suđeno je meni. Ja odviše sam bila sretna s njim i s vama, s kulom, suncem. Sve mi je kraj. O, šta da radim, majko? Odlazi i već ne dođi nigda. Sjeti se da žena si ko i ja. Da ćeš trpjeti bez majke ko i s majkom. Hajde sad. Što dulje tu si, to mi teže je. Oj, s Bogom, majko. Testiru mermer avliju. Jeste testir, efendi kadija. Skini ruku Hasanaginice. Ne boj me se. Evo. Ista. Kao nekad kad si dijete bila. Isto lišce. Iste oči, mile. Samo rez je ispod njiha bola. Jeste bolan, efendi kadija, i ne bio što sam već podnijela. Nećeš više ako Bog da kado. Zerinka do pozlaćena grana. Allahovoj sudbi još te niko ne uteče, makar da je sporo. Što se kome od malena piše, to se jedno mora ispuniti. Uzbrijeg onaj kad smo kao djeca, čitav Božji danak sve na suncu, plandovali bezbrižno ko janje. Hvatali se, lijepo sigrali se. Kad su naši u tuđinu pošli, ja se nisam niski više sigrao. Samo tebe imao sam u misli. Samo tebe u srcu sam imao. Pa kad rekli da si isprošena, da te odveo Aga Hasanaga, ja sam rekao nije, neće, nije. Nju odvesti ne more mi niko. Ona je moja još od malih dana. Bilo drugih pristalih i lijepih, bilo drugih umiljati dobri. Ali ni jednoj ašik ne dodvori. Kad ko svake ti se meni javiš, kao sanak iz djetinjstva pusto. Sve mi nisu što si ti mi sama. Sjećaš li se jednom kroz Orašje ovo ovdje? Ljetni dan je bio na ramenu, ja sam te pronio i izbacio tude na kapiju. Prvi put si tad poljubila. Nemoj kad i toga spominjati. Ja druge spomeni nema. Jer smo poslije rastali se. Znadem. Ja sam za te još te mlađan bio. Ti si htjela čovjeka, junaka. Došao Hasan, s njime otišla si, a nisi mi ni javila bona da si Agi bila isprošena. Da, znadem. Djetinje su šale, mislila si. A ja sam i dalje volio te ko da si djevojka. Razgovor si jedini mi bila. U samoći, u tihanoj noći. U samoći dok je mjesečina, dok miruju ljudi i krajina. Tad su moje misli izlazile, sad na srca u tišinu noćnu, da te ljube iz daleka kado. Pa uz žice, biser, tamburice, sav sam sevdah tebi ispjevao. Sjeneć jadan da će noćni lahor tebi donijet što sam ispjevao. Moju tugu, srce izgubljeno, negrljeno, neljubljeno zlato. Počuj mene, imotski kadija. Mani, takve smamljive besjede, nije sada da mi dvoriš vrijeme. Nisam mlada zašik djevojka što muškoga prvom ugledala, nego mati od 5 djece, udovica, mlada puštenica, što je netom zate isprošena. Sve je to gotovo večeras. Rodbina je sva već sporazumna, tako tvoja kao što i moja. Svima ja sam rekla, idem za njega. Pa i tebi evo ovdje kaže. Idem s tobom, imotski kadija.
Oti mene kuda tebi drago. Evo ruke da ti prsten primim. Hvala tebi, Hasanaginice. Hvala tebi po 1000 puta. Sve ja znadem što i kako. Hvala tebi i Alaku hvala. Ali ja te tako vodit neću. Kad sam čekao 15 godinica, ja ću čekat ovaj sahat noć. Čekati ću dok mi kažeš, Kado, koji su ti na srdašcu jadi. Tako ruka samo se ne daje, neveselo preko srca, ne. Ja sam tebi po istini rekao, kaži i ti tako zdrava bila. Kad me pitaš, kazat ću ti pravo. Ti, Kadija, nećeš samo ruku, već i srce hoćeš. Srce. Tomu srcu nisam ja gospodar. U njemu je 5 mi djece, mile glave moje. Nije Aga otjero ih iz srca i neće, dok i 1 čas sam u životu. To je tako, Imotski Kadija. Što si majka, to i budi majka. Ja ne kratim. Eto, baš večeras najstarija prokrala se meni da me tužno utješi. Pa nek i dalje oblazete djeca. Ja im neću branit Aginice. Voljeću i kao da su moje. Ti to veliš u istinu, Kadi? Evo vjera kako stojim ovdje. Neka djece. Baš si dobar, Kadi. Hvala tebi po 100 puta. U ime djece. Ali još nešto jeste. Sve ću kazat kad si me upitao. Kaži. Hoćeš li me voljet kad saznadeš? Reci, Aginice. Pazi dobro da se ne pokaješ. Što za srce pitao si me moje. Kaži, Kado, ništa mi ne taji. Nismo djeca da ćemo se svađati. Kad me tako pouzdano gledaš, reći ću ti i to, Kadi. Čuj me. Ja ni Agu, onog istog Agu, što me nako ružno uvrijedio. Ti ni njega zaboravit nećeš. U mladosti on mi usjekao se. Ko ja tebi. Teško to je, Kadi, sad na jedno. Slutio sam, Kado, da ga još te voliš. Ne karam te. Niti ti, Kado, mogu zamjeriti. Nek što više, većma te poštujem. Uprav većma poštujem te, Kado. Nisi žena kao što su drugi. I ti ćeš mi pustit sve to. Hoću. Ljubi Agu, meni budi dobra. Još ne poznaš mene, Aginice. Još te nise sve mi pjesme čula. Da mi virneš srcu u skrovište. Još ne poznaš Imotskog Kadije. Čekati ću i to, Aginice, makar bilo 16 godinica. Ja ću sagom ljuti bojak biti u tvom srcu. Ja ću ga savladati. Hoću. Hoš ranjeno srce ljubit moći. Iscijelit ću rane, Aginice. Pjevat ću ti u zoricu ranu. U mrak kasni uvijek pjevat ću ti. Pjevat ću ti danju dok je sunce. Pjevat noću dok je mjesečina. Dok ti srce ne ispjevam svoje. Dokle srce ne izliječim tvoje, da zavoliš mene, Aginice. Vjeruješ u sevdah da će biti među nama? Hoće. O, Kadio, ako i sevdah pravi, onda će nam odmah uginuti. Jer bo Allah ne voli sevdaha tu na zemlji. To je od drugog svijeta. Nije. Milostiv je Allah. Milostiv je kad su ljudi dobri. Ti si dobar. Dobar si, Kadija. Jesi li taki? Još mi jednom kaži. Taki. Jesi li taki ili se samo kažeš? Taki. Evo ruke tebi, obljubi je. Hvala, Dilber Kado. Po ruci ću do srca te doći. Čekaj, Kadi. Čekaj, milovanje. Nemoj još te. Sad još nemoj, Kadi. Sad ne, dok se tako strašno meni još javljaju djeca, Kula, Aga i njegove na rastanku riječi. Kadi, ubit će me misli. Svaki put će javiti se one. Svaki put u naše milovanje. Mani misli. Vesela mi budi. Evo tebi burma pozlačena. Nek se znade da si isprošena. Djevojka je naša isprošena, šahitola ljudi i komšije. Pobratime Imotski Kadija, evo tebi, sestre mi jedine. Ti joj vrati što je izgubila. Evala ti pobratime, dragi. Evo moj se sanak ispunio. Pobratimi nismo osa samo vanšurjaci i rodbina draga.
Vako još te s dvora ti ne pođa ko što danas. Živ mi bio, brate. Nek se jedi mrk na kuli Hasan što je bega našla begovica. Neka crkne, gore glavu sele. Ti ćeš znati kom ćemo te dati i ko će te lijepo milovati. Oni muhi neće dati nate. Jel tako, mio pobratime? To je tako i tako će biti. Nemoj, sestro, smrknuta mi biti. Što je bilo, više se ne vraća. Neću, brate. To su samo misli. Mi, Kaduno, u kakve se zavezla sa misli? Svi svatovi šenli veseli, samo ti nam sahli i kaharli. To sam sada sjetila se. Brate, kada ćete u svatove pome? Mi mislimo za nedjelju dana. Poslušajte da vas nešto molim. Kad skupite gospodu svatove, vi po noći odvedite mene. Kada bude magi mimo dvora, da ne vidim sirotice svoje. Što po noći? Kako bi po noći? U sramote ne ženimo tebe. Ni pred kime kriti nam se nije. Jaka ćemo po bijelu danu. Nek se znade čiji su svatovi. Na otmicu svati noću idu. Po noći bi, kakvi ljudi rekli, mješte cure da vodimo babu. Usred bijela dana neka svati kreću od kuće nam. Neki Hasan s kule gleda svoje, pa nek crkne od golema jeda. Onda barem to te, brate, molim. Dug pokrivač pripremite za me. Kada bude magi mimo dvora, da ne vidim sirotice svoje. Sve ćemo mi tebi ispuniti. Ti što kažeš, onako će biti. Hajmo, družbo, noć će udariti. Kasno nam je, a daleko nam je. Zbogom, Kado, zbogom moja pozlaćena grano. Dok lepote sa svatima dođe. S Bogom, Kadi. Spominji se često. Što uz česmu tu smo besjedili. Nemoj da te tužne more misli. Ne znam, Kadi. Nisam im gospodar. Allah znade kako mi je teško. Ostaj s Bogom, zlatna. S Bogom, Kadi. Ni ta pjesma nije ti za volju. Hoš li drugu? Neću, ne znaš ništa. Igračice, hoš li lijepi jago? Neću ni njih. Čerkeskinju jučer mrtvu našli. Neko ju je zaklo kao pile. Bacili je sluge niz penđere kuli. Nevoljnica. I ona se dosta napatila. I ona je voljela te ludo u potaji. Samo meni rekla da za tobom uzdiše i vene kao i ja. Bože, tko je zakla? Ja. A kada? Jutros pre sabaha i zorce rane. Kad od mene otišao si. Zašto? Zato jer je mene dočekala u ložnici Hasanagnice. Jer je rekla da mi je ko žena. Da je meni Agnica. Jadno. Luda bila pa se prevarila. Zašto onda i mene ne zakla kad na tvojoj zaspala sam ruci? Kad na grlu biser mi prebroji, kad ti živo srce zaigralo i na srcu burundžu košulja. I mene si tada ženom zvao. Zar ja tebe? Jesi lijepi jago, ženom svojom, Aginicom. Luda Vlahinjice, sada znadem. A gdje bi ti mi Agnicom bila? Nije ono Aga tebe zvao. Nego koga? Nema druge ovdje kojoj tako dobar si ko meni. Da, nema je. Otišla je. Znam sad. Žena tvoja nasnuti je bila. Mene ti si grlio mjesto nje. Mene ti si ljubio mjesto nje. Mislio da ona je što ja sam. A ja mišljah da sam Aginica. A ja mišljah da me voli Ag. Malo si vrijeme lagovala. Nije meni do tog agovanja, niti sam se zatim lakomila da ti budem žena, Aginica. Nek da ti me voliš, Ago. Gledaj, kakve vjere, a u kaurkinje. Uprav zato. Jeste dobri, Ago. S
Stog sam danas vesela na dvoru, stog sam pjesme sve te ispjevala što sam god ih od majčice čula. Što ih znam, a i što same dođu da ih nikad čula, znala nisam. Izmišljaš i bona. To i drago ste za tobom izmišlja. A što ti još te od Sedaha znadeš? Nije Sevdah noću boraviti uz Dilbera. Noću ja i danju i na javi i na tihu sanku samo tebe gledam, dobri Jago. I kako se jadna razveseli kad si tiho meni došao, Ago, prvim trakom drage mjesečine. A bulbul se bio raspjevao. Kad mi noćas nako besjeđaše, sva je kula kao raj mi bila. A to bilo Hasan Aginici. Ko bi rekao, crna Vlahnice, da ti tako voljeti umiješ? Pa to ja ti ne branim. Nemoj tako besjedit mi, Jago. Svaka riječ ti u srce mi ide. Ti se rugaš, a ja patim ovdje. Prevarena ja sam od one što ti ode iz kuće i dvora. Nekajnica! O njoj šuti. O njoj samo ja govorit smijem. Zašto noćas i mene ne zaklako i onu čerkeskinju? Neću tebe, curo, kad me voliš. Vidiš, Ago, materin to nožje. S tim je ona probola se mlada one noći kad su tvoji ljudi u kuću nam pali. S tim sam i ja probosti se htjela, ali su vrazi svezali me. Sad je zanjga hora. Probošću se zbog dragosti, Jago. Od žalosti za tobom umrijeću. Mani, takve misli besjede. Ded mi kazuj koju svoju. Danas još te nijedna ti nije moja pjesma ugodila, Ago. I nisi me ni slušao sada, već se neku dalje zamislio. A ne pogađaš koju ja bih htio. Ja ih više ne znam, lijepi Ago. Nemam više ja pjesama svojih. Sve sam ti ih ispjevala redom. Sve i srce s njima ispjevala. Ja znam jednu. Slušaj, Vlahnice. Kroz bašču mi voda teče, ja je ne pijem. Krajem vode ruža cvate, ja je ne berem. Ne znam još te takve pjesme. Slušaj. U ružici bulbul piva, ja ga ne slušam, već ja jamim kamen stinu pa ga otiram. Haj otolen, bulbul tico, ja te ne slušam, ovdje nema ljube moje da te posluša. Ovdje nema ljube moje. To ti, Jago, za njom tužiš. Za njom? Što je meni dalje živjet ovdje? Jer ona je usmrćela za me, ostaviti djecu, kulu, sunce i baci se niz bedeme krasna. Znala me, ali ja nju nisam. Nisam znao čarna joj Sevdaha, što u srcu čuvala ga za mene, ne za noću kao robinjica, već ko žena, 16 godinica i ko druga. Sad joj vjeru vidim. Prije ne znah u ludosti ludoj, već je pustih, nemilo otpustih, tu sa kule. Allah kaznio me s vama robinjama, pa sve ću ja vas prije poklat redom, no da jedna misli da je vrijedna naknaditi ikad Agnicu. Ne trebaš me svojom rukom klati dok je meni materina noža. Ali prije nego umrem, Ago, da ti kažem. Ne, neću ništa. Šta bi to mi koristilo sada? Ja sam tek za noćcu robinjica. Ništa nego zbogom, dobri Jago. Idi dolje i zovi mi majku. Idem, to posljednja je služba što ću ti je prije smrti svršiti. Idi kad ti kažem! Idem. Ja? Kroz zube mi je rekla Vlahnica da me gore nešto trebaš. A, da.
Sjedni tu. Ma ja ne znam. Sine moj, a u što tebi misli? Zar ćeš tako svaki dan se kriti tu na kuli kao u tamnici? Ko da djece uza tebe nema, ko da majke nema uza tebe. A za šta bi? Nujan si mi, sine. Svakim danom sve nujniji bivaš. Ti ne slaziš u poljaskeru, po bedemu ne šetaš se kuli, robinjice svu nekuda čeraš. Ili s kule ili s kulu. Neka, šta će krsti vuć mi se po dvoru, nek izginu redom, šta me stalo? A ništa, ja ne velim. Samo da mi ti nisi tužan, sine. Pa me mati razveseli. Hoću kad baš veliš. Ja sve mislim sobom A što misliš? da te ženim, sine. Ovaj, mati. Uprav da te ženim. Već ti je mati ostarjela. Ne mogu ti dvore prehoditi, ni zlačani ključa prenositi. Reći će nam prvošnja rodbina. O matori Aga Hasanaka, nije njemu trebala ljubav. A ja se mislim da se kupe ljudi, da didemo kudu prošnju, sine. I već danas. Makar uprav danas. Bre, aferin, a kuda bi išli? Lako za to. A koju bi ti, majko? Koja tebi počefuje? Meni svaka dobra, ja se ne udajem. Samo da mi tužan nisi, sine. I da mi se ne rugaju tebi ti begovi, Pintorović roda, sirotinja, ne begovi. Eto koju god je rod voliš. Ne bi li ti se snaha zamjerila ko i prva? Nije ona meni učinila ništa, nego tebi. Nemoj, mati, ti si prva onoj posumnjala predamnom. Jesi, ti si nako izdaleka nešto govorila. Nemoj, sine, govoriti krivo. Ja sam rekla što bi svaka mati. I svekra. Nije, sine, tako. Ti si onda volio jako, pa u tome ni vidio nisi da ti više nije kaje bila. Jest, majko, ti si meni prva upravo one strašne tvoje riječi onda rekla. Ali je li istina sve to bilo ili samo to sam ja mislio da je tako? To je što me muči i što mislim. Ona s kule se sunovrati htjela, a zbog mene. Allah zna da je li. Ja ne velim ništa, možda jeste. Ali zašto je onda domu pošao? Da ti onda nisi došla sa mnom, ostala bi ona. Moj sine, baš ko da se rodila te jučer. Zar ti više ne znaš šta je bilo? Zar ne vidje Pintorović bega? I oni ti, svi ovdje redom, svi ste krivi. Da sam došlo, bez rodbine, bez robinjica, ona meni koljenu bi pala. Sve bi bilo kao prije, sve. Možda i bika ti veliš. Bi. Ne bi ona sama taka bila. Presvijetom je samo tako. Sine, pa si mogao odjehat do nje ili poručiti. Ti to zbilja veliš i ti meni to bi svjetovala. Zašto ne bi? Ti si meni prvi. Što ti veliš i meni je drago. Da si rekao, ja bi sama išla, molila bi, domolila je. Samo da mi tuža nisi, sine. A tako te voli, mati moja. S tobom sad se divaniti more. Nije ona, zar ne, majko, kriva? Nije ništa. Ja sam onda taki luđak bio. Sve što dalje mislim, sve to više vidim, kriv sam. Jutros u prozorje kad bulbuli poje, Dorina sam poklopio svoga, odjahao sam. Znaš li kuda, majko? K njojzi. Već sam bio blizu bašče njene gdje smo nekad ašik provodili. I onda sam konja okrenuo. Odjedanput okrenuo konja. Još da nisu pustili te tamo. Ili da je bio Pintorović beže. Ola pusta ruga i sramote. Bolje da si vratio se, sine. Nije bolje. Možda nije bolje. Eto, mati, s kim će ženiti me? Eto, kuda u prošnju je ići? Šta zar misliš da idemo po nju? Po nju. Najbolje je tako. Spremite se. Sultanija i ti. Husejna povedite slugu. Poklopite konje sokolove, pa vi ravno njojzi u pohode. Pitajte je što je i kako je. Je li joj žao kule i dječice? Je li joj žao Age i Sevdaha? Pa rekne li jeste, jamite ju. U susret ću dojahati vama Agenicu drugi put djevojku da vodim opet kule našoj. Je li tako stara moja majko? Sad mučiš, vidiš, nisi dobra, nisi taka ko si malo prije začas jedan kazala se meni. Mučin.
Jedna riječ moja u srce bi zasjekla te, sine. Kakva riječ? Opet sumnjaš, majko. Zla si ostarjela jesi. Nije sumnja, van istina prava. Pa šta mi kriješ? Nije hajde to sad kriti, danas će se znati. Danas? Šta je? Ti našalješ tamo, a kasno bi došao. Da? Danas svatovi će proći tuda. Dakle mi je Ljuba isprošena. Ima tome već nedjelju dana. Isprošena? Danas svatovi će proći tuda. A ko to kaže, mati? Pa već govore o tom i djeca po Varušu. Dočula sam ono isto večer kad je bila isprošena. Nisam reći smjela. A kako bi mogla ti reći? Tajlas, a zbog mene, mati, sada vidim da si dobra. Ti si sve mi htjela skriti i uprost se odvesti me da sramote nije kada budu svati prolazili. Ali sam mala, luda. Danas konjem pošao sam po nju. Baš dobro je da sam ga okrenuo. A kamo se ljubav me udaje? Prsten primi imotskog kadije. Prsten primi, obećam se. Kako li me brzo zaboravi. Ti si, mati, govorila pravo. Nije ona žena kakva se je meni uvijek kazivala. Nije. Snevjeri se za nedjelju dana, a ja luda mišljak da je vjerna i sevdah sam u nebo joj kovo, a ona se za drugog udaje. Sama to je poručila tebi. Poručila? Pokom? Ta po šćeri. Sultanija ono isto večer kad je bila isprošena prokrala se njojzi. Obači je htjela. A ja nisam znao. Zovi mi je. Nemoj, sine, ga. Nije ona kriva. Obašla je majku. Šta ćeš, čiji je? Zovi se. A tu je u Avliji bila malo prvo. Eno je s Fatom. Sultanijo, babi gore dođi. Evo je već ide, sva je prestrašena. Kazala mi sve i tebi šćela, ali joj nisam dala, ti bi možda služio se. Ne bi. Vesel bi bio da je tako. Tad bi barem znao sve. Tek još te Sultaniju priupitat mora. Evo je. Sultanijo, ti si bila kod nje? Bako! Ja sam kazala. Ništa, pa neka si. Mati ti je. Jesam. Podvečer sam prokrala se do nje s Huseinom. S njom divanila si. Jesam. Nitko nije znao da sam majici došla. Pa već prosci bili tamo kod nje. Jesu. Šta je rekla? Ništa, žalosna je bila. Baš žalosno. Jeste, babo. Onda nemoj i ti sa žalosno biti. Vesela mi budi danas, mati, udaje se tvoja. Tako, babo, dolje sad u dvoru ražalih se do suza. A ščes? Vlahinjica, crna robinjica, zlatnim se nožem udarila ispod grudi u srdašce mladom. Sve ćemo i sutra pročarati. Smrt je ovom kulom prohrlila, mračni osjen pao joj po dvoru. I nebo je danas tako tužno. Ja se bojim, ja se strašno bojim što će biti kad svatovi prođu. Da se ne bi babo... Sultanio, ni maknu se babo neće ovdje s ovog mjesta. Nek svatovi idu. Neka jezde drumom ispod kule. Kad je šćela pa nek ide. Neka. Ja se za njom ni okrenut neću. Ni s penđera gledati je neću. Već mi pričaš šta ti dalje mati kazivala kad si u nje bila. Teško joj je veli što sudaje. Teško. Lagala je tebe. Babo, nije. Šuti, znam je. Nije. Žalosno je djecu spominjala. A i tebe. Šta je rekla? Rekla je da... Ne smijem ti reći. Ne smijem. To je mene zaklinjala da ti ne kažem baš ništa. Begovica. Neće se ponizit, pa i ono što joj načas dođe, neće da se ikad znade. Ali nije ni to. Lagala je i to. Da me voli, jeli? To je rekla tek pred tobom da se ljepša kaže. Stidila se svega, pa tobože tebi rekla da me još te voli. Reci, nije tako? Pa vidim ti na licu da je tako. Sve na njoj laž je. Da, i ono da je htjela skočiti s penđere kuli, sve laž. Sve ste žene jedna drugoj nalik. Čerkaskinja koji vlaknica, ona i ti. Valjda i ti takav bit ćeš koji ona. Da bi samo taka bila. Ti se varaš, babo.
Tebi možda nažal se dalo što suda je Maja. Morala je kudgud poći. Ginula bi tude pokraj djece, a bez djece svoje, pokraj tebe, a bez... Milovanja. Šta je rekla? Sve mi kaže. Dobro, kazat ću ti. Sad kad shvati po nju, već su prošli, govoriti mogu. Rekla mi je samo tebi da joj misli idu. Tebi, nama. Da je čekala tebe jalikog poruka tvoga. Tvoje riječi spominjala neke od dženeta i od onog svijeta gdje ćete se opet naći, babo. I to zar je spominjala? Jeste. Da si veli samo knjigu poslo da bi došla odmah. Ili da ja sam s tvojom voljom onda njojzi pošla da bi bila sa mnom išla. A, zašto je rekla da mi tajiš sve to? Ne znam. Da se prva ne ponizi pred tobom. Da, zato. Pravo veli. To je on je... Jel to onda sevda? Nije, pa da 100 put veli. To je u nje pusto mudrovanje. To je štjela, to je dočekala. Pa nek ide vesela je majka. Biću i ja vesel kad spoznam da mi nije ona što sam o njoj ja mislio do posljednjeg časa. Uvijek sam je neku spominjao u visine neba Allahova, a sad vidim koga? Jednu ženu. Vjeruj, babo, da je zaplakala sve od tuge i sudbine teške. Možda samo nečas utanio. Sjetila se da što načas djece, pa i suze došle su je same. Nije kvajde o tom govoriti. Šta je bilo, vratiti se ne da. Van je pravo da zaboravimo, pa da drugu potražimo. Drugu! Drugu Maju vodit ćeš nam, babo. Neka prva izvida nam ode. Kad je ja, ti... Zar zaboravimo? Ne znam da ću ikad moći. Šćeri, kad je spoznaš ko što ja sam... Babo, ti je nisi još upoznao. Danas ćeš je. Kako danas? Slutim nešto danas grozno, babo. Da će ona svratiti se nama. Danas, babo, ja se bojim dana. Krvavo je jutro započeo. Neće biti krvi. Vanda gvožđe, to se samo podigne. Ja neću. Ako Maja nama gore dođe, potome ću ja poznati Maju. Je li naka ko što ti mi kažeš, ili je naka ko što meni rekla? Pa neće ona nigda doći, amo. Ili da dođe, to bi došla djeci. Ti je vidi, ti je i pozdravi. A da gore dozvala je nisi. A da Maja sama nama dođe? Neka dođe. Ja je zvao nisam. A da dođe kogod od njezini? Onda bi Handžar i Kubura sudili. Jao, ja se bojim. Eto svata. Gdje sad uzbrije glaganije jač. Polegi mala živaljac. Šta bi bili sirotina, to je odrpani bežun. Sine pokrivačem umotala se, okrenula glavu s kule. Stid je, amo pogledat. Vrati nam se, mila majko naša. Da mi tebi užinati damo. Svratila se, sad će u dvor. Sine, budi miran i budi joj dobar. Nije zlaka, vratila se vamo. Teško majici kraj djece proći. Neka vidi djecu, ja ne tratim joj. Ali ako je tebi došlo? Nije. Usprkos je došla da se fali. Sine, ti si nešto ko nemir. Nisam. Evo, ja ću sjed tu kako me vidi. Tako. Evo je već ide. Majo! Dođi nama, mila. Djeco moja mila. Hoćeš li s nama užinati, Majo? Hoću. Sad ćeš ostati s nama. Zdravo, snaho. Zdravo, majko. Šćeri. Što su majko konja noliki došli s tobom? Kakvi su to svati barjaci? To je Maja donijela vam dare. Od majčinih svatova je spomen. Ovu čopu do poljane crnu. Na to vama. I spominjte majku. A to za vas noži pozlačeni. Na to vama. I spominjte majku. Zlatni noži. Gledaj nože, babo. Tak je ti nam zboja donijet, rekao. Pa te amo, sirotice moje. Amojte. Ja ću biti uz Maju. Milo moje. Majko,
Amajte! Majo, ja ne idem. Šta mi djecu otrgavaš s krila? Mati! Nisu više tvoja. Ti si njima mater oduzeo. Sama se je ona oduzela. Babo! Nije sama, nije. Jeste sama srca Kamenova. Kakva srca? Avaj, mati stara, što mi veli, što mi veli? Ne misli on tako. Da sam taka srca Kamenoga. Zar bih onda svratila se jadna? Darivala zar bih? Nisu dari u čohama i nožima zlatnim, već u srcu. U srcu su oni. Ah, Begović zlatni, tu mi on je. Njeg još mati nije darovala. Ništa nema za njega mi ovdje nego ove uboške haljine. Ah, uboške. Da to za njega je za siroče moje. Da ćeš, nećeš, nije dijete uboško. Jest. Nije dok je moje. A dok moje nije, ta šta si mi ruke uhvatio i pusti me! Šta si amo došla? Reci, nećeš. Ubićeš me. Nećeš Pa ubij me. da mi kažeš zašto dođe. Zašto? To je mati došla djeci. Domu. Svatovi su domovina tvoja. Nisu. Preodala si se. Drugome se odvoljela mlada. Nisam. Ti si drugi sevdak preko moga našla. Neka ti je. Hodi, čekaju te svati, zakasnit Ti si će. ove svate pripravio. Ti. A, žao ti je. Zar si ljubo, česa sjetila se? Tako sam te zaželio onda kad sam bolan u šatoru bio. Sad kad srca bolu si zadala, sad si došla. Liječit si me došla kao druga. Kao druga, Ago. Nek ti Allah sudi, Hasanago. Sudio je. Babo, mati! Da bi bilo što je prije bilo, a da svati od kule na modu, a da mati ostane nam. Sine. O, majko slat. Odi mati, babe. Hazurala, kito i svatovi, kasno nam je, a daleko nam je, daleko su kadini dvori. Selam alejč Hasanagin dome. Hoćemo li, Hanumo? Hoćemo. Erže konjic Imotskog kadije, erže konjic kopka zemlju crnu. Zema nam je dalje putovati. Hoćeš, majko, svatovskoga pića? Hvala tebi. Zbogom, djeco moja. Do sada ste vi imali majku, a sada ste redom svi siroti. I ti, zbogom, sirotice moja, nigda majke nećeš ugledati. Nigda. Hanumo, ajdmo. Bogom, brate svata, starješino, ne čeraj me od djeteta moga. Progledoj, nasmijao mi se. Smiješ mi se, majci svojoj zlato. Ostavljam ti suze svoje sine. Na ih tebi spominji, majko. Hajde, draga Hanumo, kasno je. Zbogom. Ne, zbogom. Ne. Ti ćeš sa mnom. Dajte mi to dijete, vi ne ljudi. Mati! Kado, pusti dijete, čekaju svatovi. Idem. Pratit ću te, majko. Hajte amo, sokolovi moji, kad se neće smilovati na vas majka vaša, srca Kamenoga. Kamenoga. Aga. Zbogom Evo meni. pošla mlada Begovice, zbogom pošla srca Kamenoga. Kamenoga. Aga. Voliš li me, Aga Hasanaga? Volim ljubo. Aga! Na svemu ti hvala. Gledaj, čuda neviđena. Čiji ovo danas ke su svati? Čiji svati, čija li djevojka? Ljubo moja, takvu sam te htio. Daj mi, amo, oči da ih vidim. Oči daj mi. Je to sevdak ili je bio sanak? Oči daj mi. To je... Allah! Puče li joj srce? Umrla je! Tiho sada, tiho. Ne plačete. Nemojte joj plačem smeta puta u lugove svete prorokove. Od sevdaha umrla je ona. Ja sam ovo ubio, ja.
Ja je nisam znao, sad je znadem. Sad kada nam Sevdah progovori na usnama mrtvim, zar to Sevdah gine kad se javi? Daj mi tog Sevdaha, daj o dušo, daj mi trunak smrti sa usana, da te mrtvu sad poljubi aga. Pošto ideš, Imotski kadija.